Wetem plan blong gavman blong mekem sevis blong hem i kasem ol provins mo eria kaonsel raon long Vanuatu, i mekem ol pipol blong West Malo i hapi blong luk mo witnesem wan niufala ofis bilding blong eria kaonsel blong olgeta. Hemia hemi fastaem blong pipol blong West Malo i gat wan ofis blong eria kaonsel. Kaonsela blong West Malo, Mista Aru Tarafu, i talem se hemi wan longtaem krae blong ol pipol blong West Malo blong gat ofis blong eria kaonsel. Mi, mi olsem kaonsela, mi wantem talem tangkiu long decentralization we hemi save kam, kam, kam blong kasem mifala long ples ya. Toktok we yumi save talem se bae yumi tekem gavman i go raet daon long grassroot pipol. Hemia nao mifala pipol blong West Malo, mifala i glad tumas. Mifala i glad tumas long gavman we hemi save helpem mifala. Long opening ya, Secretary General blong Sanma Provins, Mista Albert Radley, i talem se ofis ya bambae i stap blong helpem ol gavman ministri mo ol NGO we oli kam blong helpem ol pipol blong aelan blong Malo. Mista Radley i talem se hemia hemi stap olsem wan praeoriti blong Sanma Provinsel Gavman. Hemi wan praeoriti blong Sanma Provincial Government Council. Wan long ol priorities blong mifala hemi blong strengthenem eria kaonsel long Sanma Provins. And aot long praeoriti ya i gat tu samting. Wan, hemi konstraksen blong ol eria kaonsel ofis, and then blong yumi risosem ol eria kaonsel ofis ya wetem human resource, we hemi ol eria sekretari and eria administrators, and also bildim kapasiti blong olgeta. Foma daerekta blong lokol otoritis, Mista Lid Feremaito, i talem se pipol long Malo i mas wok wan mo lukaotem gud bilding ya, from hemi ples we pipol i save kasem ol sevis blong gavman long hem. That is why yumi setemap provinces blong yumi, yumi setemap eria kaonsel blong yumi, blong pipol oli save storian wetem gavman long level ya, blong mekem se oli save talemaot needs blong olgeta, blong mekem se ol offices ya oli save chanelem tingting blong olgeta, need blong olgeta i go antap long nasonal gavman, blong hemi save respon long need blong komuniti i stap. Wetem ol ofis ya bae i mekem se ol pipol long rural areas bae oli no spendem bigmane blong kam long taon mo aksesem sevis blong gavman. Bae oli save aksesem nomo long eria kaonsel ofis blong olgeta. Premila Fakaha, VBTC News, Luganville, Santo.